tulebki valusid uurida. Aga enam selle pärast ei ole siis seal nii suur välja uuritsema hakkanud. Ja Eesti energia oleks võinud parem selle õli tootmise asemel koos ungarlastega osaleda mõne Iraagi õlivälja erastamisel. Siis oleks Eesti kõrgesadalasse valistamisel oleks siis mingi sugunegi mõte olnud. Ja nüüd on need ungarlased saavad seal mõned viid õli, et siin tigista seda kivikest. Nagu lähtse kohale. Kusjuures veel on selline huvitav asi, et selle Eesti energiast räägitakse nagu mingis, ma ei tea kus kohas, taevast alla sadanud meteoriidist. See on tegelikult Eesti riigi enda poolt loodud, Eesti riigi arvekomandiks on kõik Eesti energia aktsiad. Kui Eesti riik ise endaga toimib, heilukas või kui ühegi teise firmaga ka toimib, kes siis Eestis niimoodi nagu toimetab. No tegelikult, kui me räägime sellest mingi liberaliseerimise tagavaatus, siis üks hetk nagu hakkas huvi tekkima sellise ajaloolise põhjuste vahel, siis näiteks Saksamaa tuli just välja seda, et tegelikult need suured energiavõtted, Saksamaal on neli suurt ja monopoolset vertikaalselt integreeritud ettevõtted erinevates regioonides, siis tegelikult see ühes põhjuses toodi just nimelt seda, et need riiklikud energiaettevõtted on lihtsalt nii mõjuvõimsed, et nad on ka nii-öelda poliitilisest ladikust juba mõjuvõimsudele, nagu dikteerivad, milline see energiapoliitika peaks olema. Mõned mõttes nagu kasvati üle ja see tõttu siis, et nii-öelda lõhkuda nende seda mõjuvõimust, siis alustati selle suure hurraaga nii-öelda liberaliseerimisega, et nagu neid mingil määral nagu mõrge. Kuidas ma saan lõhkuda seda, kes on minust seal üle? Sa saad ka alla tema toksad. See kukub vähe mulle siis. No ja see ka juhtus. Ja kui ma nüüd juhan mingi peamiste järjeldustele, siis ongi see, et jah, lühiajalist perspektiivist meil hinnad tõusid 40%. Mis ei välista seda, et pikaajalist perspektiivist tegelikult meil see elektrik tuleb odavamalt kätte. Ja see perspektiiv, ma pakun välja, see on 10-20 aastat. Tegelikult siis me saame summa summarum välja tuua selle, et meil on liberaliseeritud turutingimustes on nii tegelikult odavam kui see, kui me oleksime isoleeritud saareke ja tegeleksime ise nii-öelda oma tootmisega, tootmise ja tarvimise nii-öelda tasakaalus hoidmisega. Aga see protsess on väga pikaajaline, on erinevate liikmesriikide kogemused kinnitanud seda, et need asjad ei sünni üle, ei ole nii, et ma avan turu ja hind langeb, ei. Sa pead ikkagi väga reaalselt tegema väga palju jõupingutusi selleks, et tekiks turul reaalne konkurents, mille tulemusena siis see hind võiks hakata langema. No aga siin ikka tuleb väga selle kurva küsimuse juurde. Kuna Eestis on elektri hind Euroopa Liiduks olema, kuidas siia saada siis kedagi tootma, et selle hinnata? No näiteks praegu on ju ikkagi see, et kuna meil juba hind väga ühtsustub Põhjamaade turuga, siis ja praegu on väga selge suund, vähemalt mulle tundus kui valisus jätkab, ta on reformijärjekonna juhtimisel, et tuumajaama planeeritakse, siis ütleme, kui see tuumajaama planeeritakse Eesti Energia kontserni väljapool, et see Eesti Energia kontsernist väljapool, siis võib tekida juba konkurents. Tuumajaama, kui Eestisse tuleb, siis Eesti Energia, noh, ma ei tea, mis selle siis selle tähendab tuumajaama normaalne selline tuumajaama võimus. Noh, mina nagu niimoodi isegi siin üks imelikust Araabia riigist päris üliõpilane, kellega tõttis Prantsusmaal tuumaenergeetikat ja oli suvel mööda selle Euroopa Liitu ringel. Ja siis selle oli väga lihtne, et 2-800 blokki, 800 on Eesti suve tarvimine. Kus see on Eesti? Ei ole talve tarvimine ikka. Tähendab, see 2000, üle 2000 megavatti on Tallinne. Tallinne, aga 800 on kuskil niimoodi, on suvi. Selle on juba suve Eesti energia, kui loodus ei tööta. Ja mingi konkurentsi seal üldse on kellega tekkida ei saa. Jaa, aga alternatiivis, mis oleks natsionaalsemalt, kui ikkagi oleks väga selline poliitiline
selline kokkulepe, see ei sõlmitud Balti riikide vahel, aga see oleks juba pidanud toimuma seal, kui alguselt see 2001-2002, enne kui see Ignalina tegelikult sulgemine toimus, et selle perioodi oleks võib-olla jõudnud nagu kokkulepele saada ja teatud asjad oleks mitte nii probleemsed olnud ja ma arvan, et ta näiteks selle tuumajama puhul me võime ikkagi mõelda ka laiemalt, et jah, seda tehaks mitme riigi nagu koostus, mitte ainult nagu Eestit üksikuna arvesse võttes, aga ma ütlen, et ma ei taha nagu sellest tuumajama, mul oli ole praegu üks minu retsensent ja tema väga valuliselt reageeris, ta on ühesõnaga Janno Reilin ja ole praegu oli kaks retsensentid, minu mõttes on mõle, et on Eesti elegi nagu nõukogus istunud omale ja nemad olid väga valulikult reageerisid just see tuumaenergia nii-öelda ettepaneku või nagu see mõtte peale just see, et nemad ikkagi leidsid, et see põlevkivi elekter on väga konkurentsivõimeline ja no ütlen, sellest tulenevalt ma ei tahtnud ka minu eesmärk oli ikkagi rääkida nendest konkreetsetest mõjudest, et ma nagu nii-öelda tuleviku perspektiive väga konkreetsed nagu ettepanekud ei hakanud tegema, sest mulle puudub ka tegelikult seda vastav teadmine selle tuumaenergia osas, et ma olen kuulnud, et mulle vähemalt, kui ma vaatan üks MTÜ tuumajamus, küll, mis ma olen tulnud, et enamus selle liikmed on reformierakondased, et mulle tundnud, et see erakond vähemalt on küll võtnud selle suuna selle peale, et tuumajamus peaks Eestisse tekema. No siin võib tegelikult mõni sõna sellest nii-öelda nagu taustast, et te nagu väga õieti ütlesite selle ära, et aastal 2000 millalgi oli tõesti hea võimalik. Eesti Energia kavatses siis osta Leedu ühte jaotusvõrku. Leedulased olid tõus müüma sellepärast, et nemad ei saanud oma elektrilisega arvestust ja see on nagu nii, ütleme, uutest tingimustes toimimist nii kui käima, nagu Eesti Energia seda ei suhtnud saada. Ainus küsimus jäi seda, mille kuidas auskas tolle ajane Leedustari president või peaminister oli seal pidevalt oma eluval ametis. Tema püstitas ühe küsimuse, et kuna Eesti Energia on Eesti riigi omand, siis Eesti riik peaks nagu omale mingi kohustuse või vastutuse võtma. Tema oli huvitatud sellest, et Eesti riik mingil moel tagaks Leedu tarbijate varustuskindluse, kui võrk on näiteks eestlaste käes. Tema lähenemine oli väga selge. No, Eestil, nagu tollal oli veel unikaalne aeg, oli see, et Eesti Energia krediidi reiting oli kõrgem kui Eesti riik. Ja võib-olla, et maailmas üldse üks küllalt unikaalne saavutus rahanduse all. Aga Eesti riik nagu tolle ajal mingitel põhjustel ei suutnud seda nii-öelda garanteerivalt ja mingit omalpoolseid kohustusi võtta. Ja siis tuli Brasauskas välja selle jutuga, aga teeme siis need tühised uuma jaamas, kui liiga mingi kindlime. Ja siis nagu sealt see reformi ära on õhim hea hakkas. No jah, aga nüüd mingid võimalused on nagu tänases päevaks nagu loodusetult nagu mööda lastud, aga see tähendab seda, et nad tegelikult kene... Aga mis sa ei mööda lastud? No ma arvagi just selle Ignalina asemel tegelikult sellise ühtse tuumajama rajamine, sest tegelikult väga palju eksperid rääkisid ka seda, et lihtsalt seal on nii palju kompetentsi. Kui me räägime Eestis tuumajama rajamist, me peame tunnistama, et meil puudub see koolkond tegelikult, kes oleks selle teemaga pikalt tegelikult. Siin riigid valmistavad 10-20 aastat ette tegelikult tuumajama. Me tunneme ühte, kahe peale ühte inimest, kes on tuumajamas tööpäevad. Just, et seal oli tegelikult see vajalik, just nagu see oskus oli seal koha peal olemas ja lihtsalt nagu raha taha ja olekski tekkinud ja mingi kokkuleti. Kelle taha ei see siis? Seal näiteks, siin hilja aegu Malaisia teatas, et nemad hakkavad nüüd tuumajaamal ajama, aga nad on 20 aastat teel töötanud. Palju inimesi on neid õppinud ja on töötanud mujal tuumajaamades.